מאנטאג תצוה תשפ ברוכים הבאים בשם השם עיגון שיטות וגלות כבוד מקבל פנים מיט די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז די בעלזער דיין הרב הגאון רבי יהושע העשל קאצבערג רעדן וויכטיגע הלכות וועגן ברכות וואס איז נוגע פאר פורים, בעלזער דיין שליטא. מיר רעדן ברכות איז נוגע פאר פורים, דאס איז ס'איז דא צוויי חלקים, איין חלק איז הלכות פון די ברכות וואס איז דאס איז מיוחד פאר פורים, און נאכדעם איז דא איז א זמן פון משתה ושמחה איז נוגע אין הלכות אביסל ברכת הנהנין. און מיר אנהייבן מיט מיט פרשת זכור, איז די שאלה שבת א מצוה צו הערן זכור, מצות עשה דאורייתא, צו מען דארף אויך הערן די ברכות פון די עולה לתורה, צו מען דארף צוהערן די ברכות און אינזין האבן יוצא זיין די ברכה. די טורי זהב אין סימן תרפ"ה זאגט אז מען איז נישט יוצא קיין פרשת זכור אן דעם וואס מען מאכט א ברכה. עס טייטש אז מען וועט ארויסנעמען א ספר תורה און מען וועט ליינען פרשת זכור אן קיין ברכה לפניה ולאחריה איז מען נישט יוצא די פרשת זכור. און ער זאגט וועגן דעם קען מען נישט אויפרופן קיין קטן שאינו יודע על מה מברכים ווייל מען קען נישט יוצא זיין מיט אים די ברכה. זאגן לויט דעם כמה אחרונים, אויב צו זכור מוז זיין א ברכה, איז איז דארף דער וואס מאכט די ברכה אינזין האבן מיט די ברכה אז ער איז יוצא די מצוה, מצוה פון זכור איז מיט די ברכה צוזאמען, און דארף מוציא זיין דעם עולם מיט די ברכה, און אויך די ציבור דארף אינזין האבן יוצא זיין מיט דעם די מצוה פון ער וויל יוצא זיין די ברכה. נישט ער הערט א ברכה אזוי ווי אלע דא וויל ער יוצא זיין די קריאת פון פרשת זכור קומט מיט א ברכה אבער אינזין האבן יוצא זיין די ברכה און עס איז דא א ספר אורחות חיים לתלמיד חתם סופר וואס ער זאגט אז דער חתם סופר האט געהייסן מען זאל אויסרופן פארן מ'האט געליינט די זכור אז דער עולם זאל אינזין האבן יוצא זיין די קריאה און אויך די ברכות. ממילא לאמיר זעהן אין אסאך פלעצער קלאפט מען נאך ליינען זכור, איז דא פלעצער וואס מען קלאפט, איז זאל מען נישט קלאפן, ווייל בשעת ער מאכט די ברכה קען מען נישט קלאפן, מען דארף דאך הערן די ברכה, און מען קלאפט נאך די ברכה, און טאמער מען קען נישט איינהאלטן דעם גאנצן המון עם, און מען הייבט שוין אן צו קלאפן, דער וואס איז עולה לתורה זאל מוחה זיין זאל ווארטן, זאל נישט מאכן די ברכה ביז מען קלאפט, ווען מען וועט ענדיגן קלאפן זאל דעמאלטס מאכן די ברכה, כדי די עולם זאל קענען הערן די ברכה, און די ברכה פון אשר נתן לנו תורת אמת, און מען זאל יוצא זיין די ברכה. ס'איז דא די אחרונים איז דא א די אחרונים איז דא א קשיא פארוואס פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף די מצוה פון הערן זכור אזוי ווי ס'איז דאך א מצות עשה דאורייתא זאל מען מאכן א ברכה אויף די זכור אשר שכח עמלק איז דא א מצוה איז דא וואס ווילן זאגן מען מאכט נישט קיין ברכה אויף השחתה פון תמחה זכר עמלק אזוי ווי די גמרא זאגט מעשה ידים טובעין בים ואתם אומרים שירה. אבער ס'איז נאך נישט אזוי גוט פארענטפערט, דאס איז גוט ווען מ'וועט הרג'ענען עמלק, ער וועט נישט דארפן מאכן א ברכה, אבער דא איז די מצוה צו ליינען די תורה פרשת עמלק, פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה? איז דא אין מקרא הקודש אין פירוש פסח זאגט ער, די ברכה וואס מען מאכט אויף די תורה, דאס איז די ברכה אויף די מצות המצוות צו ליינען, פונקט אזוי ווי עס איז דא א מצוה אין די תורה פרשת הקהל האט דער מלך געליינט, און שטייט אין רמב"ם אז מ'האט געמאכט א ברכה לפניה ולאחריה כדרך שמברכים בית הכנסת, און די זעלבע זאך יום הקדוש, די כהן גדול האט געליינט אין בית המקדש די פרשה פון יום כיפור, האט מען געמאכט א ברכה לפניה ולאחריה, וואס דאס איז די ברכת המצוות אויף קריאת התורה, איז די זעלבע זאך זכור די מצוה פון קריאת התורה, דאס איז די ברכה, דאס איז די ברכת המצוות. על כל פנים, מען זאל, ס'איז כדאי אז מען זאל אינזין האבן מאכן די ברכה, מען זאל אינזין האבן צו יוצא זיין מיט די ברכה. ס'איז דא מענטשן וואס זיי קענען נישט קומען אין בית מדרש, א חולה, א זקן, און און אדער איינער איז אין תפיסה, איז דא א שאלה צו מען מעג ברענגען א ספר תורה, איז די משנה ברורה זאגט אז כאטשיג א גאנצע יאר צו ברענגען א ספר תורה איז א מחלוקת, אבער צו הערן פרשת זכור מעג מען זיכער ברענגען א ספר תורה. לגבי ברכה צו מ'קען מאכן א ברכה מיט די ספר תורה וואס מ'ברענגט, איז די תשובה אויף דעם אזוי, אויב ס'איז דא א מנין וואס האט נאכנישט געהערט, אדער רוב פון די מנין, זעקס צו זיבן מענטשן וואס האבן נאכנישט געהערט זכור נאכנישט יוצא געווען, דעמאלטס קען מען אויפרופן איינעם און מאכן א ברכה אויף די ספר תורה. טאמער ס'איז נישטא קיין זעקס מענטשן וואס האבן נאכנישט געהערט קיין זכור, קען מען נישט מאכן קיין ברכה אויף די ספר תורה, מ'קען ליינען אבער קיין וואס ליינען קען מען אבער קיין ברכה קען מען נישט מאכן אויף דעם. אפילו ס'איז דא א מנין, מיט א מנין מענטשן, אבער אויב די מענטשן האבן שוין יוצא געווען אין בית מדרש אינדערפרי און מ'נעמט ארויס נאכאמאל א ספר תורה און מ'וויל ליינען פאר נשים, קיין ברכה קען מען נישט מאכן אויף דעם. געזען אין ספר תשובות הנהגות ברענגט ער אז דער רב שך איז אמאל געווען נישט געזונט פרשת זכור און נישט געקענט גיין אין בית מדרש אריין געליגן אין בעט האט ער געבעטן אז ארויף קומען צו אים א מנין בחורים און מען זאל ליינען זכור פארן דאווענען ליינען זכור. איז אים נתעורר געווארן א שאלה אז קען זיין אז די קריאה דארף קומען פרשת זכור מפטיר, נאך מ'האט געליינט די שבעה קרואים קען מען מאכן א ברכה אויף די זכור, אבער אויב מ'ליינט נישט קיין שבעה קרואים מ'ליינט נאר זכור, האט ער געהאט א ספק צו מ'קען מאכן א ברכה, ביז ער האט געהייסן מ'זאל שיקן פרעגן רב וואזנער, ס'איז געקומען א פסק פון רב וואזנער אז מ'קען מאכן די ברכה אפילו מ'האט נישט געהערט די שבעה קרואים, ווילאנג די אלע מענטשן זענען יוצא יעצט די קריאה פון זכור קען מען אויף דעם מאכן א ברכה. יא יא, פאר נשים איז עס גוט. פאר נשים איז דאך עכט מח. אין הכי נמי מאכט טאקע נישט קיין ברכה. מען דארף טאקע נישט מאכן א ברכה, טאמער איינער מיינט אז מען קען מאכן א ברכה איז א טעות, א מורא אן א ברכה, מען טאר נישט ליינען קיין ברכה. יא, מען גייט ליינען די מגילה מאכט מען דריי ברכות, די ברכה מאכט מען סיי בייטאג סיי ביינאכט. מקרא מגילה, שעשה ניסים, מיט שהחיינו. כאטשיג שהחיינו האט מען שוין געמאכט ביינאכט, אף על פי כן זאגט דער רבינו תם אז מען מאכט נאכאמאל אינדערפרי מאכט מען נאכאמאל א ברכה שהחיינו, דאס איז א זעלטענע זאך, אויך איין מצוה, איין מצוה, מען האט נעכטן נאכט געמאכט די מצוה, מאכט מען שהחיינו זאל מען נאכאמאל מאכן, ווייל דאס איז א אנדערע סארט מצוה, כאילו עיקר קריאת המגילה וואס עס שטייט אין די מגילה וואס איז מחויב על פי אנשי כנסת הגדולה מרדכי ואסתר זיין מתקן אין מגילה איז געווען בייטאג נישט אויף ביינאכט, די גמרא זאגט נאר אמר רבי יהושע בן לוי חייב אדם לקרות המגילה בלילה לשנותה ביום שנאמר זכר לנס שהיו זועקים ביום ובלילה, עס שטייט א פסוק אלקי אקרא יומם ולא אתענה ולילה לא דמו לי, זאגן די פוסקים אז דאס איז צוויי, די קריאת המגילה ביינאכט איז א מצוה דרבנן, פון בייטאג איז מצוה מדברי קבלה, דברי קבלה האט א דין אזוי ווי א דאורייתא, ס'איז דברי קבלה וואס עס שטייט אין נ"ך נביאים וכתובים, דאס איז אזוי ווי אסתר, דאס איז דברי קבלה, איז ממילא דעם קען מען מאכן א שהחיינו אינדערפרי, דאכט מיר ספרדים מאכן נישט אינדערפרי קיין ברכה, זאל מען שוין יוצא גיין ביינאכט מאכן נישט נאכאמאל, אבער די רמ"א און אזוי פירן מיר זיך אונז אז מען מאכט נאכאמאל א שהחיינו, ס'איז אן אנדערע מצוה, די נייע מצוה וואס האמער אינדערפרי, מקיים זיין מצוה קריאת המגילה מדברי קבלה, דאס האט מען נישט געהאט ביינאכט, ממילא אויף דעם מאכט מען שהחיינו. און טאקע די חיוב איז אויך גרעסער, ביינאכט איז נאר א דרבנן, למשל א מענטש איז מסופק אויף א ווארט צו ער האט געהערט צו נישט, ער ווייסט צו מען האט גוט אדער מען האט נישט גוט געליינט, ס'איז א ספק צו ס'איז משנה צו ס'איז נישט, יעדע ספק ביינאכט מוז מען נישט גיין איבערלערנען, ספיקא דרבנן לקולא, בייטאג האט א דין אזוי ווי דאורייתא און מען מוז איבערליינען. ס'איז דא וואס זאגן אז נשים זענען מחיוב אויך נאר נישט מיט דברי קבלה נאר מדרבנן. די מנהג איז אז די ברכה, די דריי ברכות מאכט דער שליח ציבור אין בית מדרש, נישט יעדער איינער מאכט די ברכה, מ'איז מוציא די עולם מאכט מאכט דריי ברכות און די עולם דארף אינזין האבן צו יוצא זיין די ברכה, און אויך די מברך, די בעל קורא דארף אינזין האבן מוציא זיין די ברכה, דארף זיין כוונת משמיע און שומע. ביי די ברכות אין בייטאג שטייט אין מגן אברהם ברענגט אז מען זאל אינזין האבן אז מען וויל יוצא זיין מיט די שהחיינו מצוה פון שלח מנות, מיט סעודת פורים, און אנדערע זאגן אויך מתנות לאביונים, ס'איז דא נאך מצוות פון פורים, קריאת המגילה איז דא פיר מצוות, קריאת המגילה מיט שלח מנות מתנות לאביונים סעודת פורים, זאגט דער מגן אברהם מען זאל אינזין האבן ביי די שהחיינו אויך אויף די מצוות און אנדערע מצוות וואס גייט טון, אבער קיין ברכת המצוות מאכט מען נישט. מאכט נאר א מקרא מגילה, מ'מאכט נישט קיין ברכה שהחיינו ומצותיו וצונו לשלוח מנות און לאכול סעודת פורים. איז די של"ה הקדוש און אור צדיקים ביידע זאגען אז ביי די ברכה פון א מקרא מגילה זאל מען אינזינען וואס איז אויך א ברכה אויף די אלע מצוות וואס שטייט אין די מגילה. די קריאת המגילה איז נישט נאר צו ליינען נאר לקיים את דברי האיגרת הזאת, קיימו וקיבלו, מ'איז מקבל און מ'איז מקיים זיין אלע מצוות, און אלץ ווערט אריינגערעכנט אין די ווארט קריאת המגילה, איז נכלל אין דעם אלע מצוות שטייט אין די מגילה, און מיט דעם פארשטייט מען ס'איז דא ז' מצוות דרבנן, איין מצוה, איינס פון די ז', קריאת המגילה, וואס טוט זיך מיט אנדערע מצוות? משלוח מנות איז נאך א מצוה, מתנות לאביונים איז נאך א מצוה, סעודת פורים נאך א מצוה, ווערט נישט אריינגערעכנט. אלעס איז נכלל אין די ווארט קריאת המגילה, ווייל קריאת המגילה הייסט ליינען די מגילה און מקיים זיין די מגילה, אין דעם איז אלעס גערעכנט פאר איין מצוה, איז אלעס א סניף פון דעם קריאת המגילה. איז ממילא וועגן דעם זאגן די של"ה הקדוש, די מגן אברהם רעדט אויף די שהחיינו זאל מען אינזין האבן, די של"ה הקדוש זאגט ביי די מקרא מגילה זאל מען אינזין האבן אויך מיט דעם, דאס איז די ברכה ברכת המצוות אויף מתנות לאביונים און סעודת פורים און משלוח מנות. ווען א מענטש איז אריינגעקומען בית מדרש פארשפעטיגט די ברכות, די בעל קורא האט שוין געמאכט די ברכות, אדער האט נישט געהערט די אנהייב פון די ברכות, איז זאל ער אליין מאכן שנעל די ברכה, פאר אליין פאר מען הייבט אן צו ליינען זאל ער זיך מאכן פאר זיך אין שטילערהייט די ברכה, און טאמער האט ער נישט געענדיגט האט אים געדויערט לענגער ווייל בעל קורא האט שוין אנגעהויבן צו ליינען ויהי בימי אחשורוש, וועט ער זיך צוזאגן פאר זיך. ויהי בימי אחשורוש, און ס'איז וויכטיגער ער זאל מאכן די ברכה, הגם די הלכה איז אז א ברכה איז נישט מעכב א מצוה, מ'איז יוצא די מצוה אן דעם, אבער לכתחילה מדינא דארף מען מאכן א ברכה, און די הלכה איז אין די משנה שטייט אז א אילם, איינער קען נישט רעדן, לא יתרום, נישט אראפנעמען קיין תרומה, א ערום, לא יתרום, מען מוז מאכן א ברכה, ממילא טאר נישט גיין מאכן א מצוה אן א ברכה, און ממילא איז וויכטיגער אפילו צו ליינען דורך דעם ביחידות, ס'איז וויכטיגער צו מאכן קודם די ברכה, ממילא זאל ער מאכן די ברכה פאר זיך און נאכדעם קען ער אנהייבן פאר זיך צו ליינען ביז ער כאפט דעם שליח ציבור. טאמער האט ער נישט אנגעהויבן צו הערן אן דעם וואס ער האט געמאכט די ברכה, ער האט נישט אנגעהויבן צו הערן, נאך נישט געמאכט די ברכה, זיך נישט געכאפט אז ער מאכן די ברכה, זאל ער מאכן די ברכה אדער ביי צווישן איין פרשה און די אנדערע פרשה, דארט מעג מען זיכער לכתחילה מפסיק זיין, ביי יעדע פרשה וואס איז דא, און טאמער איז אים נישט געלונגען דארטן, ווען מען קלאפט ביי המן, דעמאלטס קען ער אריינכאפן, דעמאלטס זאל ער מאכן די ברכה. ווען איינער הערט הערט נישט אזוי גוט און ער דארף האבן א הירינג עיד צו הערן, און די פוסקים דן צו מען קען יוצא זיין מיט דעם קריאת המגילה. ס'איז דא וואס זיי טענה'ן, זייער א שטארקע טענה, אזוי איז היינט אנגענומען זייער שטארק, אז דאס איז נישט די קול פון דעם בעל קורא, ס'איז א עלעקטרישע קול וואס איז נאכגעמאכט די קול פון דעם מענטש, און ממילא קען מען דעם נישט יוצא זיין. איז דא א תשובה אין מנחת שלמה וואס ער זאגט אז מ'קען נישט יוצא זיין מיט א טעלעפאן, קען מען נישט יוצא זיין, און מיט קיין רמקול, מיט קיין מייק, קען מען נישט יוצא זיין קיין קריאת המגילה, יעדע זאך וואס מ'דארף הערן פון א מענטש, און ער זאגט מצטער אני. ס'טוט מיר וויי אז לויט דעם די מענטשן וואס קענען נישט הערן נאר מיט א קליינעם הירינג עיד, א מייקראפאן, אז זיי קענען נישט יוצא זיין די מגילה. נישט יוצא ידי חובתו. על כל פנים, הערן זאל ער, בעסער ווי גארנישט, אבער קיין ברכה אויף דעם זאל ער נישט מאכן. דאס טייטש, אויב מ'ליינט פאר א מענטש וואס קען נישט הערן נאר מיט א מיט א הירינג עיד, אן דעם הערט ער גארנישט, זאל מען פאר דעם נישט מאכן קיין ברכה. אה, טאמער הערט ער אביסל יא, און ער נעמט עס נאר צו מאכן בעסער, קען מען יא מאכן א ברכה. ס'איז דא אין שאלה תשובה, איז דא, מ'רעדט זיך טאמער מאכט מען נאר פאר איין מענטש, מ'ליינט אינדערהיים די מגילה פאר איין מענטש, צו צוויי, איין מענטש וואס איז א אלטע איד וואס ער קען נישט קומען בית מדרש, און ער קען נישט הערן די מגילה אליין, די זעלבע זאך. פרוי, זי קען נישט הערן נאר מיט א הירינג עיד, זאל מען נישט מאכן די ברכה. ס'איז דא אין א שאלה אין שערי תשובה וועגן קידוש לבנה מיט כיסוי, סוף זמן קידוש לבנה קומט אויס אזוי אסאך מאל פורים ביינאכט, דא די וואך גייט שוין זיין סוף זמן קידוש לבנה, גייט נאך זיין פאר פורים, י"ג גייט שוין זיין סוף זמן קידוש לבנה, מען האט נישט געמאכט קיין קידוש לבנה בייטאג קען מען נאך ביינאכט אויך, איז די שאלה, מען האט געזען די לבנה פארן פארן ליינען די מגילה, נאך מעריב האט איינער געזאגט ס'איז דא א לבנה, וואס זאל מען טון קודם, קודם גיין מחדש זיין די לבנה, צו קודם זאל מען גיין ליינען די מגילה, זאגט איז דא א תשובה אין נודע ביהודה וואס ער זאגט אז מען זאל קודם קודם גיין מחדש זיין די לבנה. איינס תדיר שאינו תדיר קודם, און נאך א זאך, די מגילה וועט נישט אנטלויפן, אבער די לבנה קען שוין נעלם ווערן, עס איז נישט געווען ביז יעצט, קוים עס איז נראה לבנה, קודם כאפ אריין, מען זאל גיין, מען זאל גיין פאר פארן מגילה ליינען זאל מען מחדש זיין די לבנה, דאס איז אלץ בציבור, אבער א יחיד וואס האט נישט מחדש געווען די לבנה, און מען גייט יעצט ליינען די מגילה, און איינער ווייסט ער האט נאכנישט מחדש געווען די לבנה, זאל ער גיין הערן די מגילה אפילו ער וועט פארפאסן, אפילו ער וועט פארפאסן די לבנה, קריאת המגילה בציבור איז יעצט דיין חיוב וואס דו דארפסט יעצט טון, און אפילו דורך דעם וועט ער דערלייגן די קידוש לבנה, זאל ער אויך מאכן, זאל אויך קודם הערן די מגילה. און אויך אינמיטן קריאת המגילה, די עולם, אויב ס'איז דא א ציבור, ציבור האט נאך נישט, די ציבור צו רוב ציבור האט נאך נישט מחדש געווען די לבנה, און מען קומט אינמיטן מגילה ליינען הערט מען ס'איז דא א לבנה, און מען ווייסט נישט ס'וועט זיין באלד צווישן די וואלקענעס, זאל מען מפסיק זיין קריאת המגילה און גיין אויב ס'איז ציבור, אויב ס'איז א גאנצע ציבור, א יחיד זאל נישט מפסיק זיין, ווען מען ליינט בציבור און איין יחיד האט נישט געליינט, אבער חוץ א יחיד קען אויך טון, א יחיד ביי זיך אינדערהיים, ער ליינט ביי זיך די מגילה, איך דענק שוין אמאל מ'איז געגאנגען טאקע פורים ביינאכט און מ'איז געלאפן און מ'האט געכאפט א לבנה און מ'האט זיך מ'האט געהאט שמחת פורים מיט מיט מ'האט געקענט מחדש זיין די לבנה, א יחיד ווען ער ביי זיך אליין קען ער מפסיק זיין, אבער א ציבור ליינט זאל א יחיד נישט מפסיק זיין, ער זאל ארויס גיין און בלייבן אן א מגילה, אבער די ציבור, מ'ווייסט מ'האט נאכנישט מחדש געווען די לבנה, אינמיטן איינער קומט זאגן אז ס'איז דא יעצט א לבנה, זאל זיך אפשטעלן, גיין מחדש זיין די לבנה, טוב מאוד, מיר זינגען שפעטער. יא, ווען מען ליינט אינדערהיים די מגילה אין שטוב פאר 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 די נשים טעכטער, איז די שאלה צו מען מאכט אויך א ברכה, דריי ברכות, איז צו איינער זאל מאכן די ברכה, צו איין פרוי זאל מוציא זיין אלע, צו יעדער אליין זאל זיך מאכן, די פוסקים נעמען אן ס'איז ענדערש אז יעדער איינער זאל מאכן אליין א ברכה. כאטשיג איינער קען מוציא זיין א צווייטן, אויב יעדער קען מאכן זאל יעדער איינער אליין מאכן ברכה, נאר אנזאגן אז מ'זאל נישט אויסרעדן, זייער אכטונג געבן, אמאל איינער האט שוין געענדיגט, די אנדערע האט נישט, מ'פארגעסט זיך אז מ'טאר נישט אויסרעדן, נאכן ברכה טאר מען נישט אויסרעדן אפילו מ'דארף ווארטן בינו לבינה, בעסער יעדער איינער זאל מאכן א ברכה. אה, זייער גוט, זייער גוט, די נשים מאכן נישט די ברכה אשר קדשנו במצותיו וצונו על מקרא מגילה, נאר זיי מאכן לשמוע מקרא מגילה, ווייל זיי האבן נישט קיין חיוב צו ליינען נאר א חיוב צו הערן, זאלן זיי מאכן די ברכה לשמוע מקרא מגילה. און אויך טאקע מען ליינט אינדערפרי אינדערהיים אין שטוב, זאל דער בעל קורא וואס ער ליינט אין שטוב זאל ער מודיע זיין פאר די נשים אז זיי זאלן אויך אינזין האבן ביי דעם שהחיינו די מצוה פון מתנות לאביונים, משלוח מנות, סעודת פורים, זאל אויך אינזין האבן די אלע זאכן, וועגן דעם זאל מען טאקע ליינען די מגילה פארדעם, נישט ווארטן פאר מען טוט די מצוה זאל מען זאל מען ליינען, אזוי וועט מען אינזין האבן צו האבן א ברכה. די ברכה פון הרב ס'לבני, בית מדרש על כל פנים איז זיכער אזוי, אז אזוי שטייט אין מגן אברהם, מ'זאל קודם צאמדרייען די מגילה און נאכדעם מאכן די ברכה הרב ס'לבני. על כל פנים אינמיטן צאמלייגן די מגילה זאל מען זיכער נישט מאכן די ברכה, ווייל בשעת מ'טוט מאכט א ברכה טאר מען נישט אויס טאר מען נישט טון קיין אנדערע זאך זאך נישט, און טאר מען גארנישט טון. ס'איז דא וואס זאגן אז דאס וואס ס'שטייט אז מ'זאל צאמלייגן קודם די מגילה און נאכדעם מאכן די ברכה דאס איז נאר דער בעל קורא וואס זיין מגילה איז אויסגעשפרייט כאיגרת, ער פאסט נישט עס צו לאזן אזוי, האסט געענדיגט ליינען, דריי עס צאם נאכדעם מאכן ברכה, אבער יעדער מענטש פאר זיך וואס די מגילה איז צאמגעלייגט, אנשטאט ס'איז אויפגעמישט אויף ויהי בימי אחשורוש איז אויפגעמישט אויף דובר שלום בכל זרע וואס שטערט זיך, ס'איז זייער שיין ס'איז מסודר די מגילה, אין הכי נמי מ'קען זיך טאקע אויף דעם פארלאזן, על כל פנים אינמיטן ברכה זאל מען נישט צאמדרייען קיין מגילה. ווען מען ליינט די מגילה אינדערהיים פאר זיך און פאר די שטוב, צו מען מאכט א ברכה, די ברכה פון הרב ורבינו, איז א מחלוקת הפוסקים. די רמ"א זאגט אז אין מברכין הרב ורבינו אלא בציבור, נאר בציבור מאכט מען עס, און ביחיד מאכט מען נישט די ברכה. די ביאור הלכה ברענגט כמה פוסקים וואס זיי האלטן אז מען קען מאכן די ברכה אפילו ביחיד אויך, אבער ער פירט אויס אין כדאי לברך. נישט כדאי צו מאכן א ברכה, ס'איז א מחלוקת הפוסקים אין ספר ברכות להקל, אז מען לייענט נישט נישט בציבור נאר ביחיד, זאל מען נישט מאכן די ברכה הרב ורבינו. די כף החיים זאגט אז מען זאל בלי שם ומלכות זאל מען יא זאגן די ברכה, אזא טייערע ברכה צו זאגן, כאטש לויבן דעם אייבערשטן אפילו אן די שם ומלכות, מכבד זיין דעם שם, אבער על כל פנים קיין ברכה זאל מען נישט מאכן. ס'איז דא א שאלה צו צען ווייבער הייסט. קען מען יא מאכן די ברכה הרב ורבינו, איינער ליינט פאר צען ווייבער ליינט ער עס אז מ'קען מאכן די ברכה הרב ורבינו, איז כמה פוסקים דן אין דעם, אין מקרא הקודש אין פירוש פסח לייגט ער אפ די שאלה אזוי, וואס איז די סיבה פארוואס מען פארלאנגט עס זאל זיין א ציבור, צי די דין איז די ברכה, די ברכה הרב ורבינו, די ברכה איז געמאכט בלויז דעם אייבערשטן אויף דעם נס, דארף זיין א ציבור. ציבור. אויב ס'איז ציבור, נשים האבן נישט קיין דין ציבור. נישט קיין מנין פון נשים. ממילא קען נישט זיין. אדער די סיבה איז נאר פרסומי ניסא. אסאך מענטשן מפרסם זיין די נס. און פרסומי ניסא איז אפילו ביי נשים אויך שייך. ער ברענגט א ראיה צו דעם אז ס'איז שייך פרסומי ניסא ביי נשים. אזוי האט ער א ספק און ער איז ער איז נוטה אז מ'קען יא מאכן אויב ס'איז צען נשים. די עיקר איז פרסומי ניסא. און ממילא טאמער ס'איז דא צען נשים קען מען יא מאכן הרב ורבינו. נישט יעדער איז מסכים צו דעם. הרב אלישיב זאגט אז. ניין, מ'זאל נישט העכער צען נשים אויך נישט מאכן די ברכה, אן א שם ומלכות, אבער די ברכה זאל מען נישט מאכן, נישט מאכן. אויך איז דא א שאלה, מ'האט געליינט די מגילה אין שטוב, נישט געווען קיין מנין אפילו פאר מענער, נישט געווען קיין מנין, צו מ'קען אריינרופן אפאר מענטשן, מ'האט געליינט פאר אכט מענטשן, מ'וועט אריינרופן צוויי, מ'וועט משלים זיין, צו צו ס'העלפט. איז דא כמה פוסקים וואס זאגן ניין, עס מוז זיין צען מענטשן וואס האבן יעצט יוצא געווען די מגילה, טאמער צען מענטשן האבן נישט יוצא געווען די מגילה, דעמאלטס ביי ברכה אריינברענגען איז נישט גענוג, עס מוז זיין די ציבור זאל זיין גאנצע ציבור וואס איז יעצט יוצא געווען, נאר דעמאלטס מאכט מען הרב ורבינו, אן דעם זאל מען נישט מאכן קיין הרב ורבינו. די משנה ברורה זאגט אז מען טאר נישט מפסיק זיין נאכן קריאת המגילה, ביז צו מאכן די ברכה הרב ורבינו, מען זאל אכטונג געבן נישט אויסרעדן, און טאמער מען האט אויסגערעדט איז א מחלוקת צו מען קען מאכן א ברכה, און ער זאגט אזוי, ס'איז דא א מחלוקת וואס איז די ברכה, די בעל עיטור האלט אז די ברכה האט נישט קיין שייכות עכט מיט די מגילה, ס'איז נישט קיין ברכה נאך א נאך ברכה נאך די מגילה, ס'איז א ברכה פאר זיך, הודאה, א שבח והודאה פארן אייבערשטן, ס'האט געמאכט מיט אונז ניסים, מען האט עס מתקן געווען נאכן מגילה ליינען, אבער ס'האט נישט מיט די מגילה. און אויב אזוי, אפילו מ'האט אויסגערעדט נאכן מגילה ליינען, קען מען נאך מאכן די ברכה הרב ורבינו. די טור האלט נישט אזוי, די טור האלט אז ס'איז א ברכה לאחריה, פונקט אזוי ווי נאך הלל איז דא א ברכה לאחריה, און נאך ברכת התורה און מ'איז עולה לתורה איז דא א ברכה לאחריה, קריאת המגילה האט אויך א ברכה לאחריה. און ממילא איז עס דארף זיין סמוך אן קיין הפסק, און טאמער מ'האט אויסגערעדט נאכן מגילה ליינען פאר אבות רבינו קען זאל מען נישט מאכן די ברכה, און משנה ברורה זאגט טאקע צריך עיון למעשה צו מאכן א ברכה איז למעשה אזוי ווי ס'איז א ספק זאל מען נישט מאכן קיין ברכה נאר אן א שם ומלכות זאל מען מאכן אדער הערן פון א צווייטן, איינער האט אויסגערעדט גלייך נאכן מגילה ליינען פאר ער האט געזאגט אבות רבינו האט ער אויסגערעדט זאל בעטן א צווייטער זאל אים מוציא זאל מאכן מוציא מיט א ברכה, און טאמער האט ער שוין נישט ווער זאל אים מוציא זיין זאל ער נישט מאכן די ברכה. ער טראכט נאר אריין, נישט געזען די פוסקים אין זיין שמועס, ווייל ברכה לפניה סיי ביי ברכת המצוות און סיי ביי ברכת הנהנין אז מ'איז מפסיק דארף מען מאכן א ברכה, אבער אויב מ'איז מפסיק מנינו, א מענטש האט געמאכט א מוציא און האט אויסגערעדט נאך די המוציא, גבר לתורה וכדומה, ברענג זאלץ, הבא מלח, הבא לפתן, דארף מען נישט איבערמאכן קיין ברכה, מען טאר נישט אויסרעדן, אבער בדיעבד אז מען האט אויסגערעדט מאכט מען נישט איבער די ברכה, און אזוי אויך ברכת המצוות, א מענטש האט געמאכט א ברכה על נטילת לולב און האט געבעטן גיב מיר די לולב וכדומה, האט אויסגערעדט מענין המצוה, איז בדיעבד דארף מען נישט איבערמאכן, צו דאס איז אויך לאחריה. נאך ער האט געליינט די מגילה, פאר ער האט אבות רבינו, פרעגט ער, זאגט מיר, מען האט גוט געהערט, מען האט, פרעגט עפעס איינעם וואס האט שייכות מיט די קריאת המגילה, מסתבר איז אז ס'איז נישט קיין הפסק, אבער נישט געזען שטיין וועגן דעם, מסתבר אז נישט, אבער מען דארף נאך, דארף נאך אביסל ראיות. שוין, א מענטש האט א מגילה, ס'פעלט אפאר ווערטער פון דעם, אדער א אות. צו מען קען ליינען אין אזא מגילה. אין די גמרא שטייט השמיט בה סופר אותיות, זאגט די גמרא אז גמרא פרעגט א סתירה, גמרא בלייבט אויב ס'איז נאר אינמיטן אביסל א מיעוט, מיעוט אותיות פעלט, איז אם קרא בה יצא מ'האט יוצא געווען, איז שטייט אין די פוסקים מ'איז יוצא, אבער לכתחילה זאל מען נישט ליינען דעם. נאר קלאר, לכתחילה זאל מען נישט ליינען אזא מגילה וואס ס'פעלט אביסל, נעמען א כשר'ע מגילה, אז מ'האט נישט עפעס אנדערש. קען מען לכתחילה אויך ליינען דעם, קען ליינען די מגילה. וועגן א ברכה צו מען מאכט א ברכה אויף אזא מגילה ליינען, איז די פסק הלכה וואס עס שטייט אין שער אפרים, די פוסקים ברענגען עס נישט אראפ, נאר אין שער אפרים, פון ר' זלמן מרגליות, ער איז געווען גדול מאוד, און ער האט געמאכט א ספר אויף אלע קריאות, ער זאגט אז מען זאל נישט מאכן קיין ברכה אויף דעם נאר בציבור, ביחיד נישט. און ער מסביר אזוי, ס'איז בערך דא א מחלוקת, ס'איז דא א שיטה גאונים וואס זיי זאגן אז ביחידות מאכט מען בכלל נישט קיין ברכה מגילה ליינען, מגילה ליינען דארף זיין בציבור, ברוב עם הדרת מלך, פרסומי ניסא, ביחידות מאכט מען נישט קיין ברכה. סאו די הלכה איז נישט אזוי, די הלכה איז אז ביחידות מאכט מען אויך א ברכה, אבער עס קומט נאך צו א נישט כשר'ע מגילה, וואס הייסט די מגילה וואס עס פעלט, וואס מען זעט אין די גמרא מען האט יוצא געווען, עס שטייט נישט אין די גמרא מען מעג מאכן א ברכה אויף דעם, איז אפילו בציבור וועל איך זאגן אז בשעת החג מעג מען מאכן א ברכה, אבער עס קומט נאך צאם א יחיד אויך, מאכט ער א צירוף, וואס יחיד אליין האט מען דאך א מחלוקת אפילו מיט א כשר'ע מגילה צו מען קען מאכן א ברכה, און זאגט מען מען קען. א צירוף צוזאמען, זאגט הרב, אויב מ'האט א מגילה עס איז נישט אינגאנצן און וואס עס פעלט אותיות, זאל מען בציבור, מ'האט נישט קיין ברירה נישט דא עפעס אנדערש, קען מען ליינען אין דעם און מאכן א ברכה בציבור, ביחידות זאל מען נישט מאכן קיין ברכה. אין הליכות שלמה ברענגט ער דארטן אז אמאל האט מען געפרעגט רבי שלמה זלמן שאלה, א איד איז געגאנגען פרעגן א שאלה, ער האט א מגילה עס איז נישט כשר, ער וויל ליינען ער האט נישט עפעס אנדערש, ער וויל ליינען אינדערהיים די מגילה, צו זאל מאכן א ברכה? זאגט יא. האט ער אים שפעטער געוויזן אז אין שער אפרים שטייט אז נישט. האט ער געזאגט, איך האב דיר געענטפערט לויט מיין סברה, איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז דא א שער אפרים, שכוח האסט מיר געוויזן די שער אפרים, און אוודאי אונז דארף מען זיך מבשל זיין אונזער דעת קעגן די פוסקים אשר ממים אנו שותים מפיהם אנו חיים, אוודאי זאל מען נישט מאכן קיין ברכה, אבער הגם זאגט ער איך פארשטיי נישט, ס'איז א פלא פארוואס אלע מפרשים, קיינער האט אין שולחן ערוך האט קיינער נישט געזאגט אזא זאך, שטייט אין שולחן ערוך מ'קען ליינען, קיינער האט נישט געזאגט אז ביחידות זאל מען נישט מאכן קיין ברכה, אבער אז די שער אפרים האט אזוי גע'פסק'נט און דרך החיים שטייט אויך אזוי, און למעשה זאל מען נישט מאכן קיין ברכה, ביחידות זאל מען נישט מאכן קיין ברכה, אן א שם ומלכות קען מען מאכן, אבער מיט א שם ומלכות זאל מען ביחידות נישט מאכן קיין ברכה אויף א מגילה וואס עס פעלט נאר בציבור. געזען א ספר אמת ליעקב פון רבי יעקב קאמינעצקי. וואס ער שרייבט אויף די הלכה הערה וואס דאס טוט אויס אביסל פונקט פארקערט, ער האט א מורא'דיגע טענה ליינען מגילה אין א מגילה וואס עס פעלט אביסל, ס'איז דא א הלכה אז מען טאר נישט ליינען דברים שבכתב ואתה שואל אומרים בעל פה, און עס קומט אויס אין די הלכה אז א רבים דברים שבכתב מוציא זיין בעל פה, מען מוז ליינען אינווענדיג. עס פעלט וויל ער זאגן אז ביחידות מעג מען ביחידות אבער ברבים וויאזוי קען מען ליינען א מגילה וואס פעלט אזוי. אזוי אינטערעסאנטע זאך אין מסכת מילה לויט ווי די גמרא זאגט איז כשר יעדעס ווארט פון די מגילה, אויב איינער האט נישט געהערט א ווארט אין די מגילה אויף איין ווארט וואס מען פארפאסט, דארף מען איבערהערן די מגילה, און אפילו אפילו א ווארט מיינט און נישט געליינט וואס מען דארף זיין די משמעות דארף מען איבערליינען. צו מען גייט מגילה א מענטש האט נישט געהערט עפעס א ווארט ער האט אויסגעלאזט נישט געכאפט אין מגילה גאר מענטש האט אויסגעלאזט א ווארט די אסאך מאל קען נישט שמור א ספק און דארט איז איין ווארט אויסגעלאזט ווערט גאר יא מען האט אויסגעלאזט א ווארט דארף מען איבערליינען איז אלע דארף א ברכה פאר איבער די מגילה צו מען דארף מאכן ברכה צו נישט. די ברכה ברוך יוני און עס איז געווען דארף נישט א ברכה נאכאמאל עס איז געווען ברכה שעשה ניסן שהחיינו איז נישט קיין מצוות זאל עס מאכן וואס צו מגילה ליינען ברכה א חלק פון די מגילה געהערט זאל זיכער נישט איבערמאכן די ברכה פון מקרא מגילה דאס די ברכת המצוה איז אזוי אויב ער האט שוין געטראכט אז מ'דארף ליינען די מגילה האט ער זיך מסדר געווען, ער האט געליינט אביסל, ער האט געענדיגט יוצא זיין, איבערליינען די גאנצע, פון ווי עס פעלט, פון דארט דארף ער איבערליינען, ווייל די הלכה איז ריק, אפילו צופרי, צופרי האט ער געליינט פרשה, נאך א פרשה, א טאג צוזאמען האט ער געליינט די גאנצע מגילה, האט ער יוצא איז איז אפילו שעה כדי לגמור איז געווען אויף די מגילה, דאס אלעס האט מען זיך נישט מסיח דעת געווען א מענטש האט זיך מסיח דעת געווען אויב ער געהערט וואס האט אויסגעהערט אין דארטן האט ער יא וואס הערט מען אויך אויס כלל איז ביים אינמיטן א מצוה דארף מען נישט מאכן ברכה א מענטש טוט תפילין רעכט נאכן דעם ס'דא אין די תפילין דארף ער נישט מאכן ברכה צווישן די ברכות מוז ער מאכן א ברכה נאכדעם אנגעהויבן די האלט מיט מ'האט נישט געענדיגט מ'האט אנגעהויבן דארף מען נישט איבערמאכן א ברכה. זאך א איד און א חבר אין באקומען א הצלה קאל מגילה פארלוירן א איד און ער געלאפן אין שפיטאל און געגעבן וואס גייט זיין וואס מגילה און דא און ווייטער איז אויב זיך דאס געפינט זיך טראכט איך איך דארף נאך ענדיגן ליינען דארף נישט ליינען די מגילה דארף נישט נאך מאכן טאמער האט ער געטראכט איז גענוג די ברכה זאל ער מאכן א מענטש האט זיך נישט גוט געפילט אליין פילט נישט גוט געגאנגען שלאפן. טאג ער פילט זיך נישט גוט. און זיי כ'וועל פון דא ממשיך זיין אין אלטע ריטם. דערנאך כ'וועל מוזן ליינען דעם אז יעלי האט אז צו אז געווען מוז ער נאך מאכן א ברכה. טאמער שקר איז שוין דא צוויי דעות טאמער ס'איז נישט ביינער זאכן די מאל ערקלערט וואס די פשט אז מ'דארף ארבעטן איז אויך גיין בית הכסא און אונס און דא איז שעה געריכט צייט ליינען מגילה איז גאנץ א לאנגע צייט איז איז דא א זאך מיר זאל נישט איבערליינען און א ברכה נישט איבערמאכן אבער איך געזען הרב יעקב דער לאזן צו הייסט נישט שוין עס איז זייער לויפט אבער ער וואלט געוויסט נישט הייסט נישט אונס מאכט אלע בכלל דארף זיך נישט איבערמאכן ברכה. שכוח גערעכט גערעכט יא. ווען מען מאכט די איז די בעל קורא זאל שטיין אין א כפתור, אבער די ברכה שטייט זאל שטיין אדער שטייט נישט, נאר ברכת המצוה קומט שטייט זאל שטיין הן ביי די ברכה הן ביי די ברכה זאל שטיין און די זעלבע זאך אליין אין שטוב מוצא זיין די אלע וואס זיי ווילן זיין און זיי מאכן מאכן ברכה הערן די ברכה זאלן זיי זיין און ביי די ברכה זאל מען שטיין. שוין לאמיר רעדן אביסל ברכות וואס איז נוגע אין ברכת הנהנין וואס איז נוגע אויף פורים. מען טרינקט דאך וויין, מצוה טרינקען וויין, יין מן המשקה, אז מען מאכט א ברכה אויף וויין איז קיין משקה, מען דארף נישט שהכל אויף די אנדערע מאכן, אבער אלעס איז געווען לפניו, מאכט אויף טרינקען, טאמער ס'איז נמח איז גארנישט טרינקען קיין וואסער, און ער טרינקט קיין וויין, זאל טראכטן לאזט קיין וואסער אז נמח דעמאלטס דארף מען מאכן א ברכה. טרינקען איז מחלוקת, אפילו אביסל וויין אויך קען מען מאכן. משנה מאכט אז מ'זאל טרינקען לכל ולא לגנוב. און איך זע זאגט מען אז מען טרינקט ווייניג זאל מען מאכן א ברכה. ס'איז א שטיקל ספק. איז מען זאל טרינקען ווייניג ולא לגנוב. ספק צו מען זאל ער קען נישט ברכה. אבער געטרינקען א ברכה ברכה זאל זיין א שטיקל פיש מאכן א זיין זאל בעטן אבער אויך קען מען אן אז מ'קען מאכן איז אויך יין פוטר כל משקה. מיץ ענבים איז דא ר' אלישיב האט געהאלטן אז יין פוטר כל משקה איז זייער חשוב. חשיבות איז גארנישט זיסע געטראנק די וועלט פירט זיך נישט אזוי די וועלט איז יא אבער ס'איז געוויסע זאכן ס'איז נישט נאר מילא נאר די וואס האבן טרינקען אויף פיש וכדומה א שהכל אויף אכט. איז דא א מנהג מען עסט דאס איז מיין ארבעס איז די שאלה אז מען עסט צום צו א ברכה אויף דעם צו מען עסט צו די רבי שליט א. פורים איז די שאלה א גאנצע ארבעס מיט קוקט אריין דא א תשובה אין חיים חלק ב' זאגט ער אין די סעודה מעט לחם בתחילה וסוף איך עס אנהייב ביז סוף אזוי אזוי שטייט אין דעת תורה ברענגט שער הרחמים אויף אלעס קען זיין א ברכה דער שטייט דער מאכט א ברכה ער פלעגט עסן. ארבעס דארף א ברכה. דא א שיעור מקווה תורה פון אימהות, דארט א מנהג ארבעט, זאגט ער מ'דארף ארבעט א כלה, קען עסן, עס קומט אריין מען דארף קיין שבת, איז עס דברי חיים ווייל ער פרעגט זיך עס קיין מנהג צו עסן שבת, און אז בית אז עס קומט אריין, אויב זעט אויס דא דריי שיטות, דברי חיים האלט אז די דעת תורה זאגט מען דארף זיכער מאכן ברכה, און די אמרי אמת זאגט אז מען דארף זיכער נישט מאכן ברכה, אבער זעט מען מר ומחו לא פליגי. רגיל צו עסן, א מענטש וואס עסט יעדע ארבעט אין די וואך, רגיל אלעס, דארף ביי אים איז עס גאר א מענטש עסט קיין ארבעס מיט סעודה איינמאל וויל ער יא עסן, דארף מאכן ברכה, א מענטש וואס אמאל יא אמאל נישט, זאל ער צו קען אפשר זאגן וויבאלד ס'איז א מנהג דער רמ"א שטייט א מנהג צו עסן און א אפשר שוין יא מיטן סעודה אבער ס'איז אביסל שווער ווייל עס איז דא נאך זאכן דרך עס עסן מיט די סעודה מ'קען למשל אידן א עסט עפל א ברכה מ'זאגן עפל די מנהג קומט אריין מיטן סעודה א גאנץ יאר קומט עס נישט אריין מיטן די סעודה נאר ראש השנה האלט מען עסן עפל משנה די הלכה דעם מיט א סעודה און מרור מרור א גאנצע טאג די מרור געליבט מיט א אבער מרור קען די סעודה תורה דארף מען זען מרור תורה מיט מרור און א מענטש וואס האט דאס קומט עס אריין אין די און ממילא איז עסן איז גוט אריין זיפ אויך א און דאס איז א ברכה. ניין. איז דא אידן געלט מיט ארום איין שטוב געלט און זיך מכבד אסאך הייזער און אויף אלע שטיבער צו עקסטערע ברכה. אז מ'ווייסט דא אמאל יא אמאל נישט וואס דאך איז. איז קודם אזוי, אויב מ'טרינקט קיין איד מ'טרינקט ווייניגער ווי א שיעור, איז זיכער אז מ'גייט ארויס שם מען זיכער נאכדעם נאך א נישט נאר ביי וויין ברויט, כאטש ברויט א סעודה איז שוין נישט מחייב, מ'גייט אריין דארט מיט אויב מ'עסט ווייניגער יא מאכן א ברכה, די סיבה פארוואס א פת אין מיטן א סעודה איז נישט קיין מקום, די בענטשן זיין מוי, איז אוועק געגאנגען איז וואס ביסטו געבענטשט במקומו, דאס אלגעמיין מענטש אייניגע כזית דארף בענטשן, הפסק און מאכן נאכאמאל ברכה, אוודאי טרינקען ווייניגער א רביעית, און טרינקען נישט קיין סאך טאקע, ווייל אין יעדן הויז א ברכה. אה? ווייניגער מאכט נישט קיין רופן. נישט מיט אלעס. יא אבער כדי צו מאכן א נאכברכה איז א שיעור כדאי לויט אנדערע שיטות א פרס פיר מינוט אפילו ער זאל עסן כזית אבער אויב האט געגעסן חולה דארף עסן צוויי במשך גאנצן טאג געגעסן און געטרינקען ס'נישט גלייך איז פרס טאקע טרינקען ווייל דאך א באקאנטע קאפ אזוי דער און טרינקט אויך איינמאל איז נישט אפילו טרינקען איז נישט געווען אויף יעדן איז טרינקען וויין איז זיכער דארף איינס שאלה איז אויב מען טרינקט יא א וויין מען דארף מאכן נאך אויפן פלאץ קומט א צווייטע ברכה אז איך טרינק יעצט א גלאז וויין כ'האב דעם אויף וואס איז אזוי נישט נאר צוויי דעות צו וויין אלע שיטות איז א ברכה אחיים במקומן א בענטשן אויפן פלאץ עס פאסט יא בענטשן אויפן פלאץ בענטשן א זאך וואס נאך איז מוז מען די ברכה אויפן פלאץ. קען מען מאכן ברכה אנדערש, בפרט ווען מען איז אויבן, קיין שום ענין זאל נישט קומען, מאכן ברכה במקומו, יעדע וואס טוט זיך מיט איז דא צוויי דעות, איין דעה איז אז מען דארף זיין במקומו, מען מוז מאכן אויפן פלאץ, און איין דעה איז נישט מאכן אויפן פלאץ. חילוק איז נישט נאר צו מען דארף די ברכה, אויב מען איז ארויסגעגאנגען אז אויב איז מען במקומו מען איז אויפן פלאץ איז ער צוריק אין פלאץ און ארויסגעגאנגען איז ער צוריקגעקומען דארף מען נישט מאכן קיין נייע ברכה, טאמער אבער נישט מאכן במקומו וגעבן שלא גייט אראפ איז אפגעהאקט מוז ער מאכן א נייע ברכה. דא שולחן ערוך צוויי דעות. אברהם אז לכתחילה מען מאכט מען א מאכן ברכה מזונות עסט פירות נישט איינער מיט וויין מאכן במקומו אבער מען איז אוועקגעגאנגען נישט מאכן ברכה מספק זאל מען נישט דא שטיין מיר די שאלה. יא, אויב איז ער מעג ער טרינקען אן א ברכה. ער זאל נישט מאכן א ברכה אויב ער האט אינזין געהאט. נישט געזען, ער מעג גיין ער האט געטרינקען צוויי גלעזער וויין און ער גייט נאכאמאל האט אינזין אז ער וויל גיין טרינקען. אויב לכתחילה אבער וועט אזוי גענט אינזין געהאט דאן זאל ער מאכן א ברכה. טרינקען אן א ברכה געסט מזונות געווארט קען. די שאלה איז וואס טוהן לכתחילה. בעסער. טאמער לכתחילה לכתחילה דארף מען נעמען. ניין מאך נאך א ברכה, מאך נאך א ברכה, דארף א צווייטע מאל מאכן נאך א ברכה. ניין. אה, ברכה שאינה צריכה. מאכסט נאך א ברכה, מאך דארט נאך א ברכה שאינה צריכה. און ממילא פאלט בדיעבד די חשיבות נישט הייליג. מסתבר וואלט זיין געווען וואס עס וואלט לכתחילה מאכן א ברכה, אז געסט א גלעזל וויין, מאך א ברכה. זאגט אז ניין, אויב ער האט נישט אינזין ער עסט וויין צו מזונות צו ער האט אינזין די פלאץ אדער געבט צוויי שבע ברכות איין זאל אינזין האבן ער זאל מאכן יעצט די איז גורם אויף זיך גורם אז ער דארף מאכן ס'איז דא אסאך חולקים אויף דעם, זיי האבן צוריך, איך עס ס'איז דא א מקומן, נישט קיין פראבלעם, אבער ס'איז מסתבר וואס די חילוק איז נאר ווען א מענטש האט אין א לאנד קומט אויף א צווייטע פלאץ און ער ווייסט געבן דארט צו עסן, ער ווייסט זיכער ער גייט באקומען די צווייטע ער ווייסט זיכער דארטן עסן, זיכער זאל מאכן א ברכה, נישט קיין ברכה, מאכט נישט קיין ברכה, עס מען זאל מאכן נאך א מענטש ווייסט ער גייט איך ווייס מען געבן צו עסן א מענטש גייט נאך געלט ער ווייסט מען געבן יעדער אויפן טיש יא נישט יעדער אלעמאל דער וואס די מיין מיט וויין און ער ווייסט וועל און זיכער זיך אבער ס'איז דא אין דוד זאגט איך האב ער זאל איך מאך די ברכה נאר וואס דא אין דעם הויז קען נישט זיין, איך דארף זיין דארט, נאר איך מוז ממילא קען זיכער מאכן נאך ברכה אויפן פלאץ, זאל נישט מאכן קיין אין אויף א נייע פלאץ מאכן א פרישע ברכה, און דאס איז זייער א לכתחילה'דיגע זאך, כמה טעמים זאל מען טאקע אזוי טון, ווער ס'טרינקט וויין זאל מאכן אויפן פלאץ ברכה, געענדיגט געענדיגט א ברכה, אבער טאמער נישט, ער ווייסט נישט ווי לאנג ער וועט זיין, און ער ווייסט ווען ער וועט מאכן די ברכה, ווען ער זייגער ווען ער גייט מאכן א ברכה, ער האט שוין זייער געגעסן, מאכט שוין שפעט מען דארף שוין דאווענען, ער האט זיך פארגעסן נישט מאכן דערנאך צוויי קען ביי וויין איז די שיעור נישט אזוי לאנג, קען זיין א האלבע שעה קען זיין נישט, ס'איז שוין א גאנצע שעה און ער קען פארגעסן, נאך א זאך, ער טרינקט אפאר וויין, קען ער יא דאס איז די תכלית. און ער האט פארגעסן איז נישט קיין ברכה. ממילא די שיטת הגר"א איז אז אז קען יא דא אין פארשידענע מקומות ממילא איז עס פארלאזן נאך נאך ווען מען טרינקט וויין אויף איין פלאץ מען האט אינזין צו גיין צו א צווייטע פלאץ און טרינקען נאך אבער דאס ווען דו טרינקסט וואסער א גאנצע ספק קען זיין אז ער קען טרינקען דארטן נאר וויין אדער וואסער אבער מאכן א ברכה אויף וויין. עשה אויפן פלאץ, טרינקען א רביעית מאכן א ברכה נאך אויפן פלאץ, נאכאמאל קענען טרינקען און מאכן א ברכה. איז דא נאך אן אנדערע שאלה, ווען ער קומט אהיים זאל מקיים זיין כל כספירה, א גלעזל וויין, א גלעזל וויין, נאכדעם טראכט ער איך גיי מאכן א ברכה אויף די וויין וואס ער האט געטרינקען, ניין, די סעודה איז שוין וואס ער האט געטרינקען. תשובה אויף דעם איז ווען מען טרינקט וויין פאר סעודה איז נישט קיין וויין ווייסט ער צו די בענטשן פאר דארף דארף א קשר די די סעודה דארף האבן א קשר ווי דריי וועגן וואס מאכט א קשר וואס מען עסט פאר די סעודה דארף די בענטש זאל האלטן איינס אז אויב עס איז בשעת מען מאכט די ברכה אז זאל מען טראכטן וואס גייט עסן מיט די סעודה למשל מען עסט א סעודה און האט פירות, קומט אויס מ'כשר'ט די פירות פאר די סעודה מיט די סעודה צוזאמען, דעמאלטס דארף מען אזוי פטר'ן די סעודה עס זאל פטר'ן פאר איז ממילא דארף ער נישט קיין ברכה ער נאר עסן פירות פאר די סעודה דארף ער מאכן א ברכה אלעמאל א מענטש פאר פאר ער וואשט זיך טרינקט ער עסט א שטיקל פיש. דארף ער נאכדעם מאכן א בורא נפשות, דאס פטר'ן די פיש מיט די סעודה, עסן מיט די פיש דארף נישט קיין ברכה מיטן, פיש איז א בורא נפשות, איינס איז די ברכה פטר'ט, צווייטע וועג איז קידוש יעדן שבת ביי קידוש, קידוש ווערט נכלל אין די בענטשן ווייל סעודה קידוש האט עס א קשר מיט די סעודה, א קידוש מוקדם דארף נישט מאכן קיין יעדן שבת קידוש, אפילו ווען מען די קידוש פעלט די סעודה. א דריטע וועג איז ווען א מענטש עסט וועגן דעם ווייל עסן האט נישט קיין אפעטיט עסט ער עפעס א זויערע פרי וואס ער עסט כדי צו עפענען א אפעטיט, דאס איז א זאך וואס מאכט א קשר. מציאות טייטש א מציאות. ער איז הונגעריג ס'איז גוט צו מאכן א אפעטיט. ער איז נישט אפעטיטליך, די מאכט נישט קיין אפעטיטליך. ביי מיר איז שווער לאזן סתם. נאכאמאל. יא. ער געזאגט וואס פאר א נקודה? ניין. מען דארף האבן רפואות. נאך אבער בעיקר אז אזוי שטייט אין די פוסקים וויין און מיט וואסער קיין דארף ער נישט מאכן פארוואס ווייל יעדער קען משקה נפש מאכן ווייל ער מאכט נאך אויף די ס'איז נישט קיין הלכה'דיגע זאך, א חומרא, מען דארף מאכן נישט קיין ברכה מיטן סעודה. ס'איז דא וואס זענען מחמיר, יא, עס שטייט אין א שיעור איינער געדענקט א גאנצע געזעצן ווען מען דארף שיעור מאכן נאך ברכה. טרינק א גלעז וויין און ער אזוי אויב ער איז וויין דער פגוף גייט זי דאך דעמאלט דארף ער נישט ס'וועט אים פאסן. דאס איז א גלעזל וויין און ער גייט נאך דאס זיין ער גייט נאך געלעגן גייט מסדר א לאנגע סוגיא יא מאכט א אויף די וויין וואס ער טרינקט פאר די סעודה. יעצט וועלן מיר רעדן א שעה ס'איז ס'איז אסאך א שיינע א קריסטאל וויין פלאש נעמען א גלעזל, א גלעזל שטייט צו פארקויפן, מען מעג טרינקען דעם דארף נישט די כלי איז עומד לסחורה. א מענטש קויפט א כלי שטייט שוין דעם עסן א ברכה, ווייל ער גייט נאך נישט דעם עסן קען מען טרינקען נאך. האט געקויפט א כלי וויל ער שיקן פאר יענעם א מתנה, ס'איז נישט ביי אים איז עס עומד לסורא. ער איז נישט מחויב צו תורה. ממילא אז דו ווילסט טובל'ען, קיין ברכה קען מען זיכער נישט מאכן אויף נאך נישט מחויב. און קען פון די טבילה. אז מען טובל'ט א זאך וואס העלפט נישט די טבילה. ממילא איז בעסער אז נישט טובל'ען, און אף על פי כן אריינלייגן פארוואס מעג מען נוצן ווייל ס'איז נישט נאך אויסער ביי אים לא הוטבל, ס'איז נישט געטובל'ט, און קומט עס נישט טרינקען פון דעם ווייל ס'איז געטובל'ט, מחויב זאל נישט טרינקען פון דעם, עס גייט אנדערש, און דאס טאמער וויל מען יא טובל'ען, עס יא טובל'ען, נישט ווייל מאכן איינס אז עסן פון ביינאכט אנפילן דעם וויין, ער זאל טרינקען פון דעם, קען איז נישט זיינס, קען ער עס אויך עס פאר זיך אדער שיקט ער עס איין וועג, קונה פון איד, ביי יענעם שוין, נו קען איך עס טובל'ען אדער קען איך אויך טובל'ען, אבער דיר איז געטובל'ט. יעצט רעכט אלע הלכות אויף חלה, שיש לך מוסר חלה קען זיין אז נעמט חלה דעם זאל מען נישט פארוואס ס'דא א דין אין חלה העושה עיסה על חלקה פטור פטור חלה שיטה דאס מיינט אז אבער אויב מ'טיילט פאר מענטשן און קיינער האט נישט קיין שיעור חלה איז דא פוסקים אויף צו דאס הייסט דאס חלקה אבער נישט באקסט אפ יא מחלוקת. ווען א מענטש באקט און ער צוטיילט עס פאר אסאך מענטשן פאר יעדעם איינעם פאר קיינעם נישט אלע צו נישט אלע ער מאכט נישט פאר זיך זאל ער נעמען אלע זאל מען אבער קיין ברכה אלע זאלן איתמר אין יעדע בשר איינגעפירט זייער שטארק פאר די קינדער זאל נו, ער האט נישט קיין שבת צוזאמען מיט די גאנצע משפחה קען מען מאכן א ברכה אין דעם איז דאן פוסקים, אבער זאגן אזא זאך און ס'איז גוט אז א מענטש זאל טאקע איינמאל פאר אלעמאל זיין לעבן נישט ער זיך פאר יענעם האט זיך הייסט צו מאכן און אלע עסן אויף דעם אויף די האשטעג איך שיק חלה מיין חלה. וואס דו ווילסט, דאס איז מיינס. יעדער רשות איז דאס. קענסט שטעלן אויף ווען א מענטש טרינקט ביר וואלט מען קענען זאגן אז אליהו און ער קומט און דאווענט און ער פילט אז ער איז נישט אינגאנצן קלאר מיט זיך און זיין דעת, יעצט וועט מען דאווענען אזוי, אין שולחן ערוך איז מען זייער שייך, טרינקען וויס, ער פילט אז זיין דעת איז נישט שטיל, אפילו יחיד דארף זיך, אבער אביסל וויין לכתחילה זאל מען גיין דאווענען ביז פארווערן א שעה פון ער צוריק ווערן קלאר, דאס הייסט לכתחילה. שטייט אבער אין משנה ברענגט שלמה, יום טוב, יום טוב דארף יום טוב צו טרינקען, קען מען אפילו וויין נישט שיכור, דאווענען, ער האט געטון א מצוה, מדרש, אלע גוים, אפילו טרינקען וויין, אני יום טוב איז האט געטרינקען ממילא קען מען נישט שיכור זאגט דער זאגט דער אז מען קען יום טוב קען מען דארף מען אזוי דארף נישט פון זיך מען זאגט היט די ווייל אפילו א מענטש האט געטרינקען קען דאווענען טאמער אינו יכול לעמוד בפני המלך דעמאלס זאל ער נישט דאווענען זאל נישט ממש שיכור ער רעדט אביסל דעמאלט זאל ער נישט לכתחילה אבער אויב גייט זיין אפילו ווען איינער וויינט נאך נישט. מען יעצט נישט דאווענען, און טאמער דאווענט מען האי תורתא תועבה נישט יוצא קיין אין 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 אורח חיים זעט מען ווייסט ער ש מען זאל גיין גלייך אז טאמער גייט ער אזוי ניכר לויט זיין צניעות גייט זעט מען אז ער ש טאר נישט דאווענען טאר נישט דאווענען אבער עס איז מעג מען אפילו מען איז אנגעטון אויך אבער נישט אלס איז מען אביסל שיק. ווען א מענטש אינמיטן פירען ער האלט אין איר פילט אז עס קאכט אים געטרינקען א וויל זיך גיין אראפלייגן און ער שטייט אויף איז א שאלה דא צו ער דארף צו ער דארף מחלל שבת זיין איז שוין אויב ער איז געשלאפן איז קבע איז א הפסק מוז זיך וואשן עס א שינוי דאן איז נישט קיין הפסק און משנה ברורה שמועסט אויס אריין ער ביים טיש אזוי נאס נישט געגאנגען עס זעט אויס מען האט געשלאפן אזוי הייסט שוין עס אריין און דאס איז דארף צופרי דארף מען אבער עס האט געשלאפן געשלאפן דארף יא וואשן הענט אבער טאמער אין בעט א שינת קבע דארף מען שוין יא מאכן הפסק א שינת קבע למעשה שטייט אין די פוסקים אזוי ווי די גמרא זאגט אז א מענטש טרינקט א וויין און אויפן שינה ממילא קודם מענטשן נאכדעם גיין שפעטער נאך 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 ווייל עס וועט אריינפאלן אסאך שוועריגקייטן עס איז א שנת ארבעט און ס'איז זייער ממילא זאל מען גיין פריער און מען זאל זיך אראפלייגן. וואס מען זאגט ביז מען האט געזאגט ברוך אתה השם ברכה פון על המזון אדער צוריק גיין צו על הניסים איינמאל השם ברוך אתה השם גייט ער נישט צוריק און חוקך נאר ביי הרחמן דארף מען זאגן יעשה ניסים כמו שעשו אבותינו זעלבע זאך ביי שמונה עשרה שם פון ברכת הודאה צוריק גיין איינמאל השם נאר ביי זאגן הרחמן צו אנדערע זאגן נאר ביים שמונה עשרה זאל מען זאגן יהי רצון לפניך דאס איז רצון רצון ניסים א מענטש עסט צו די נאכט אפילו אסאך שעות אין די נאכט וועג זאגן על הניסים אויב ער האט אנגעהויבן צו געגעסן איין כזית טאג קען ער זאגן על הניסים ווען ס'איז שטאק נאכט כל זמן ער האט נישט געדאווענט קיין מעריב ער האט געדאווענט מעריב איז געענדיגט מעריב קיין און די פוסקים אסאך גרעסער א מענטש האלט אינמיטן שמונה עשרה אפילו ער הייבט אן שוין ער האלט פאר אן באט ער האט אנגעהויבן על הניסים וועט ער נישט קענען קדושה צו צו ער זאל שוין אויסלאזן ניסים יוצא די שמונה עשרה אלע פוסקים אז נישט אויסלאזן על הניסים איז זיין חיוב מיט שמונה עשרה געווען חכמים על הניסים זאל ער הער נישט קיין נישט קיין חוץ נישט יעצט איז דיין חיוב על הניסים נישט טראכטן ווי אויסער דעם מאכט אסאך ברכות, ס'איז אזוי, יעדן טאג איז א מענטש מחויב צו מאכן נייע ברכות, איין טאג אין יאר איז נישט קיין ברכות, יום הקדוש, איין ברכות, מיט אלע זייער שווער צוזאמצושטעלן נייע ברכות, איז דען יום כיפור ס'פעלט אויף וואס יום און מיט יום כיפור איז משלים וואס ס'פעלט אין די ברכות. אסאך ברכות אסאך און אסאך גייט.